Башкорт ырыулары етәкселеге менән әңгәмә серияһын дауам итәбез һәм бездә кунакта Көҙәй ырыуы ҡорбаш-ҡорто Рафаэль Нуриман улы Зиннуров һәм Ҡаршын ырыуы ҡорбашы Рида Әнүәр ҡыҙы Минһажеваны сәләмләйбеҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һәм башҡорт ырыуҙары менән әңгәмәне йола буйынса ырыуығыҙҙың ҡошо, ағасы, ораны тураһында белешеүҙән башлайыҡ. Көҙәй ырыуы вәкиленә һүҙ. Рәхмәт. Безнең ҡош шоңҡар, ағасыбыҙ тирәк, оран ҡоңғорат. Һәм таңбабыҙ да бар. Ҡаршын ырыуы тураһында ла хәҙер белеп үтәйек. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи баракату. Безнең Ҡаршын ырыуы Кушнаренко районының төньяҡ-көнбайыш ерлекләрендә урнашкан һәм анда инде Уфа районының Әсән, Корчыға, Юлышева дип атала һәм безнең Кушнаренко районының Туҡмаҡлы, Мәмәк, Аҡбаш, Урта Аҡбаш, Юғары Аҡбаш, Сорокина дип атала инде русча әйткәндә, Сайыскан ауыллары һәм 9 ауыл керә һәм безнең шушы Ҡаршын ырыуы Кормасан, Мишеде, Кәрәкәй йылға буйларында урнашканнар һәм алар элекке ваҡыттан уҡ малчылык, ҡошчылык, умартачылык белән шөғөлләнгән һәм бик күп ҡул эшләре башҡарғаннар. Инде Көҙәй ырыуы вәкиленә һүҙ биргәндә, һеҙҙең ниндәй йолаларығыҙ, ғөрөф-ғәҙәттәрегеҙ бар? Ул әйтәйек, ғөмүмән бөтөн башҡорт халҡына хас йолалар беҙҙә лә бар инде ул. Әйтәйек, шул уҡ һабантуйҙа, шул уҡ йәйен инде халыҡ үҙҙәре йыйылырға ярата. Әммә беҙ боронғо йолаларҙы тергеҙеп, башҡарыуҙар һымаҡ йыйындар уҙғарабыҙ. Беренсе йыйыныбыҙ үтте 19 йылда Минъяр ҡалаһында, Силәбе өлкәһендә. Икенсеһе инде беҙҙең Яңкүл ауылы Нуриман районында. Өсөнсө йыйыныбыҙ үтте бына үткән йыл Иглин районында Түбән-Геләмәс ауылында. Быйыл ниндәй пландар? Быйыл планыбыҙ әлбиттә әҙерәк кисектерелде. Дейін үҙеп үтәсәк Салауат районында. Беҙҙең унда ҙур саралар ҡаралған, ул турала алдараҡ әйтеп үтәрмен. Һуңыраҡ. Һәм мына Ҡаршын ырыуынан һеҙ матур алъяпҡыстар, тәңкәләр алып килгәнһегеҙ, тулыраҡ һөйләп ебәрегеҙ әле. Бу безнең ата-бабаларыбыҙның элек-электән килгән, борон-бороннан ҡалған ҡул эшләре күрсәтергә мөмкинме? Мин мәҫәлән менә ошоның тураһында һөйләп китһәгеҙ. Безнең ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе саҡлап ҡалыу, киләсәк быуынға шушы үзебеҙҙең электән килгән ҡул эшләрен ата-бабаларыбыҙҙан күрсәтеп, менә йәш быуынға күрсәтеп саҡлап ҡалыу ниәте белән шушы алъяпкычларымды саҡлап тотам инде. Мында тәңкәләр бар. Ул минең нәнәйнеке, ул Әсәй дип атала инде башҡортса әйткәндә. Ул элекке ваҡытта инде шушы тәңкәләрне тағып, беҙгә ҡунаҡҡа керәдер инде. Ул Екатерина әбей патша андай көмөштән эшләнгән. Һәм былары ҡул эшләре. Ҡара алъяпкычлар инде эш ваҡытында килә торған булған, ҡызыл алъяпкычлар ҡунаҡ килгәндә. Менә сез әле генә ҡулығыҙға алған сөлгө башы, аны тәрәзә башларына матур итеп элеп ҡуйған булғандар. Мысы тәңкә шылдыр. Мәҫәлән, был тәңкәгә нисә йыл? Бер 200 йыллап бардыр, 150-100. Шуңа күрә инде мин аны саҡлап тотам. Ул бездә күп иде. Ул егесе бот булай. Бу безнең минем нәнәйнеке, нәнәйгә бит инде оласы прабабушка, олы Әсәйенән ҡалған. Үзенең передавать иткән, шулай ҡулдан ҡулға күсеп килгән. Безнең ҡомартҡы була инде бу. Тимәк, ҡомартҡыға бай ырыу. Безнең, мин инде барысында тейеп килмәдем, алып килмәдем. Менә күпме мында инде сезнең иғтибарығызға 3 алъяпкыч һәм 1 тастымал башы ҡуйҙым. Рәхим итеп ҡарағыҙ. Һәм шулай Көҙәй ырыуына күҙ һалғанда, һеҙҙең ырыуҙан сыҡҡан билдәле шәхестәр тураһында ла бер аҙ һөйләп китегеҙ әле. Бында ҡыҫҡаса әйткәндә инде, ул шәхестәр күп, әммә мин шуларҙы иҫкә алырға теләр инем. Был беренсеһе, конечно, әйтәйек, 14-нсе быуатта йәшәгән билдәле бик шәхес Танали бей. Ул әлеге ваҡыттағы Силәбе өлкәһе, Әшә ҡалалары һәм Ҡаратау итәктәрендә йәшәгән, йөрөгән, күсмә тормошта булған инде улар. Артабан килгәндә инде беҙҙең һуңыраҡ башҡорт ихтиялдары заманында иң арҙаҡлы батырҙарының береһе Төлкө Сөрә Алдағолов батыр, ул хәрби етәксе була. Һуңынараҡ килгәндә инде беҙҙең бар
Билдер, әлбәттә, Салават Юлаев, Юлай Адналин, аны белмәгән кеше юктыр инде. Хуңрак французлар явына килгәндә, Наполеон явына. Ул вакытта Көйдәй руының билдәле данлыклы батыры Мөхсин Райханов дигән кеше, ул Георгий Победоносец ордены менән бүләкләгән. Ул бүгенге көндә Рәсәй героена әйтәйек, тиң дип әйтергә инде. Хуңрак заманда инде безнең хуңрак усырда шул Совет властьларының вакытта Баһау Нуриманов билдәле язучы, ул Гайнан Хайри, беренче башкорт роман авторы Борылыш дигән инде. Хуңрак әйтәйек инде безнең башка шәхесләр күп һәм әлеге көнгә килгәндә мин искә алыр идем билдәле безнең артистлар Сәвия Сираеваны бөтәһенә белә. Һәм Файзуллин Стартымак театрында эшләй безнең актер, артист Көйдәй руына карайлар бар. Һәм башкалар. Бөтәһен дә әйтеп бетеп булмай, күп искә килгәннәрен һөйләнем. Каршы ныруынан сыккан билдәле шәхесләр турында тулырак һөйләһәгез. Безнең авылыбыздан чыккан бөек Мөхәммәд Арсланов Нурәхмәтулланы искә алып үтәсе килә һәм аларның династиясе Рифкат Арсланов, Диана Арсланова, алар художница инде, рәссам һәм бик күп күргәзмәләрдә, чит илләрдә аның рәсемнәре күргәзмәләрдә күрсәтелеп тора. Һәм сезгә билгеле булган Мөхәммәд Арсланов Мәмәк авылының үзенең туган авылы. Безнең якташыбыз һәм ырудашыбыз. Һеҙҙең фекерегеҙ буйынса ни өсөн кешегә ырыуын белеүе мөһим, Рафаэль ағай? Мен уйлайым, был бик урынлы һорау, сөнки әлеге вакытта менә ырыу хәрәкәттәре ҡуҙғатылды, әммә халыҡ бик актив юлыҡмай был эшкә. Мен шуны әйтер инем, был ырыу хәрәкәте һәм беҙҙең ырыуҙы үткән тарихты белеү беҙҙең киләсәк. Был патриотик тойғаға бәйле һәм беҙҙең инде әлбиттә нисек әйтәйек, әлеге көнгә ныҡ бәйле. Сөнки башҡорт халығының әлеге ваҡытта дәррәү менә әйтәйек уяныуы тип әйтергә була инде, шул рухи яҡтан ҡуҙғалыуы шул рух хәрәкәтенә бәйле. Был бик һәйбәт күренеш, әйтергә инде был эштә бөтә башҡорт донъя ҡоролтайы менән бәйле һәм әйтәйек инде беҙҙең үткән йыйындар да шуға бәйле. Рида апай, һеҙ нисек уйлайһығыҙ, ни өсөн кешегә ырыуын белергә кәрәк? Безнең киләчәк буын үзенең телен, ырыуын һәм элекке вакытта безнең ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләребезне дәвам итәргә тиешбез. Һәм киләчәк буынны дөрес итеп тәрбия бирергә тиешбез. Һәм әлеге вакытта бит инде илләребез тыныч түгел. Менә дус бергә яшәргә кирәк. Ынтылырга, милләтләрне бүлергә кирәкми. Ул халыкара дуслык кыла. Дус яшәргә кирәк, бергә булырга, бергә яшәргә. Һәм менә әлеге вакытта бит инде җиңеп чыгарга. Амин. Һәм Сират ағайынығыз тураһында һөйләп үтһәгеҙ, тағыла ҡасан йыйылабыҙ? Әйтеүемсә, беҙҙең 3 йыйыныбыҙ үтте, Көйдәй руының йыйыны. Көйдәйҙе ҡыҫҡаса әйтеп китәм, кемдәренә, ниндәй өлкәләрҙә эшләй, райондарда. Был беренсенән Нуриман районы, Игелин районы, Благовещен районы бер өлөшө, Салауат районы әлбәттә, Салауат Юлаевтың тыуған яғы, Силәбе өлкәһенең беренсе районы, Белорет районында беренсе ауыл бар инде. Шул районда нидәр безнең авылдар берләшеп йыйылып торабыҙ, әммә быйыл безнең йыйын ҡаралған беренсе ул ошо йылдың 2-нче яртыһында булыр дип тәғәйенләгәнбеҙ. Беҙҙең шул йыйынға беҙ асырға йыйынабыҙ һәйкәл Төлкөсара Алдағылы батырға. Аның тыуған яғында шул әлеге урыны билдәле түгел, Ишембай ауылы яки Малаяз районындагы булырға тейеш. Ишембай ауылы Салауат районы. Ыслап та мин һеҙҙең менән тулыһынса килешәм, үҙеңдең ырыуыңды белергә кәрәк һәм үҙеңдең ырыуыңды һаҡларға кәрәк. Һәм хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең менән тура эфир студияһында Рафаэль Зиннуров Көҙәй ырыуы ҡорбашы булды һәм Рида Минһажева Ҡаршын ырыуы ҡорбашы булды.